Tunia hi kachapa Lalhaolun in Peace Ground lentol hiche, lentol lentah hi khatvei avel chai tai. Tua hi, hui hua. Athanop beh jeh a kin kajui hin. Lheta ba, lheta. Kichol hita, kei jong kakichol lou chu hila. Straight ni, straight ni lang. Hiche hi Independence Day Celebration 2025 banner um nalai. Chulanga hi. Mabana lam chom chom a de, mi lhai hoi ve le thanom vala kalhai un hi. Bol peng e. Lhai beta, lhai beta. Tui chon hita. Wah. Hale, hale. Kei jong kalhai chu lhai ta. La nanu to, nanao. Oh, nanu to, nanao kom pha de ta la. Hai. Mama kom la lhai ta, nanao kom. Lentol hiti hi. Lentol hiti hi vel je nop ta. Oh. Ben sono le. Ben so pha boy, ben sono. Nom lou. Ben toi, ben so pha. Ben sono kin kasat de tam le. Mama kam chim lou lai ve ta. Phata, phata, lhai ta pote boy. As chim lou lai.